Teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 17 te leh 20 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 17 te leh 20, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ lawn. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Te biˇ la tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ luˬ sheˍ ve ceh ceh, hk'a peu-eˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ ehˉ maˇ k'oˆ, awˬ maiˉ ehˉ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ mehˉ taˍ. Hk'e te leh, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ te leh, shu kaꞈ maˇ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ i ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ te leh, shu kaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ naˍ tehꞈ shiˍ gaˇ leh teˇ nyi gaˬ leh, naˍ bawehˬ teˇ maˬ awˬ paˇ lo k'ai leh tcuh piˇ ve ceˇ. Hk'awꞈ lawˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ yuˬ teh piˇ ve, iˉ kaˆ pfuhˇ k'oˍ teˇ g'aˇ teˇ maˬ piˇ ve, nawˬ hui nehˬ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ chi ve nyiˉ leh hk'awꞈ lawˉ chi hk'awꞈ ngeuˍ keu mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ. Hk'e te leh, chi nyiˇ g'aˇ k'aꞈ te ve yoˬ. Te te leh teˇ hkui gaˬ leh teˇ g'aˇ dawˇ ve, A tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ne, awˬ lawn maˇ cawˬ ne, naˍ bawehˬ iˉ kaˆ nyaˇ leh hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ ngeuˍ keu ve hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ g'a k'awꞈ sheˆ ve a, ca heuˬ guiˇ ve ceh yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ leh yawˇ chi maˇ te ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ teˇ g'aˇ awˬ maˇ heˆ le. Jawˇmawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e, naˍ bawehˬ iˉ kaˆ nyiˉ ve hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ ngeuˍ keu, nyiˉ ve hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ ngeuˍ keu ve te te sheˍ leh, awˬ leh meuˇ naˍ bawehˬ chi fiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ bawehˬ hk'e tawꞈ le, shi laꞈ peˍ teˇ maˬ cawˬ law ceˇ. Shi laꞈ peˍ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve jawˇmawˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. K'awꞈ gaˬ leh, Oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e awˬ le k'oˆ na ve, Oˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ nyiˉ keu leh hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ keu ve hk'awꞈ lawˉ kaꞈ maˇ biˇ g'a sheˆ leh awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh k'ai-oˬ. Ngaˬ tiˉ k'o nawˬ k'oˆ laˇ ve hk'e mvuhˇ hk'a peu-eˬ nyiˉ ve, chi laꞈ peˍ teˇ maˬ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ naˍ bawehˬ hk'aw laꞈ peˍ teˇ maˬ keu a ve, iˉ kaˆ nyiˉ leh hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ keu tcuh laˇ ve, pfuhˇ k'oˍ hk'aw nyiˉ g'a-e k'o, hk'awꞈ lawˉ hk'awꞈ cawˬ haˉ piˇ dawˇ ve le. Pfuhˇ k'oˍ hk'aw maˇ nyiˉ g'a-e k'o kaꞈ, iˉ kaˆ chi fiˍ a laˇ k'o hk'e tawꞈ cawˬ ve aꞈ g'a-e piˇ dawˇ leh taˍ naˉ leh, nawˬ hui nehˬ aꞈ chi tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, tcuh laˇ ve htaꞈ hk'a leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon g'a ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e htaˇ gaˬ k'o, awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo htaˇ tanˬ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ aꞈ tanˬ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gaˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve, G'uiˬsha aꞈ caˉ daꞈ leh chaw aꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ hk'a biˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ. Awˬ bon hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ awˬ liˇ htaꞈ na chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ liˇ awˬ hawˉ ngaˬ hui ponˬ peuˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ chehˇ-aw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon a pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo ponˬ peuˬ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ lo maˇ chehˇ, awˬ bon awˬ shinˉ hawˉ lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e k'oˆ yaw taˉ ve, hk'aˬ hk'e te maˍ taˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ meh awˬ liˇ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ laˇ, lawless hpehꞈ ve laˇ. ဥပဒေမဲ့ awˬ liˇ maˇ ca ceh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˇ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh maˇ te ve chaw htaꞈ Anti nomos tehꞈ yehˇ ve ceˇ. Heˍbrehˇ hkawˇ anti nomos chi htaꞈ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ chaw antinomia tehꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ laˇ taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ ve aꞈ antinomia tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na yuˬ yuˬ-e te chehˇ ve chaw laˇ. Maˇ heˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o hk'a peu-eˬ g'a-oˬ ve pa taw k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ chi, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hk'aw pui hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma maˇ luˬ sheˍ ve ceh ceh hk'a peu-eˬ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liꞈ mehˆ ehˉ teˇ maˬ maˇ k'oˆ, awˬ maˇ ehˉ maˇ k'oˆ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ luˬ maˇ mehˉ taˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a luˬ tcuh, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a mehˉ tcuh, hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chi, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. A shu teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve le k'oˆ ve chi aꞈ, ngaˬ hui awˬ chi hk'e k'oˆ na k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ tan, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a leh k'awꞈ g'aw nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ te ve chaw awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ moˍ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ ve, ကျမ်းတတ်ပုဂ္ဂိုလ် k'oˆ ve, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ moˍ cawˬ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ Hpaˍriˍsehˇ, shehˆ moˍ teˇ moˍ Saˍduˆkehˇ, awˇ moˍ teˇ moˍ paw hkuˇ. Chi ve awˇ moˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ moˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ leh, awˬ liˇ hk'a biˇ te teh ve chaw teˇ moˍ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, te teh taˍ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh ce ka yuˬ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw daꞈ chaw kehˬ yoˬ tehꞈ shawˍ chehˇ ve chaw teˇ moˍ. Saˍduˆkehˇ k'oˆ ve chaw teˇ moˍ yuˬ law k'o, hk'e Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ htaꞈ nyi ma cawˇ leh, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh kanˉ te ve chaw teˇ moˍ. Paw hkuˇ k'oˆ k'o, awˬ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh na yuˬ leh te biˇ ve teˇ hpaˍ leh, yawˇ hui bvuhꞈ teh taˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ chi maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca k'o Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi hk'e cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ a laˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ, ngaˬ hui awˬ ma hkawˇ a yehˇ leh piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw ve 10 hkawˇ, chi ve lehˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui chi hk'e te shawˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 te leh 17 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ le, Tawˆ k'ai ve liꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ, Bon maˍ ve liꞈ chi ve htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve liꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve liꞈ chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ chi teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui bvuhꞈ ve liꞈ k'oˆ chi ve pawˇ daꞈ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu le, Liꞈ hpu piˍ chi htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve. Chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve, maˇ hkawˇ k'o ဥပဒေ hpehꞈ ve, နည်းဥပဒေ maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw yawˇ chi နည်းဥပဒေ hk'e le k'awꞈ te tawˆ ve, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ ve k'awꞈ te tawˆ ve, hkawꞈ ha 13 hkawˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ awˬ yehˉ k'awꞈ pehˍ leh tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te bvuhꞈ tawˆ ve. Oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ paˍ chi yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ ve, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ, Hpaˍriˍsehˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te toˇ chehˇ ve Liꞈ hpu bvuhꞈ tawˆ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ bvuhꞈ-a ve liꞈ chi ve htaꞈ, chi ve hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ-a ve chi ve htaꞈ meuˇ caˉ ha caˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ g'aꞈ bvuhꞈ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'awꞈ nyi leh chi ve chi hpaˍ g'a k'awꞈ gu ve k'awꞈ gu bvuhꞈ ve, chi hk'e te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, Mishnah le, yawˇ hui Mishnah tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mishnah k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 3 leh 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui chaw mawˇ co-e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ taˍ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui k'oˆ laˬ yaw laˬ leh, yaw-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oral law k'o naˉ, mawꞈ k'aw meuˇ caˇ ha caˇ te yaw laˬ ve awˬ liˇ, uˉ peꞈ te awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ ve, tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ le, Talmud, Talmud k'oˆ ve ce, Talmud k'oˆ ve chi, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve Talmud cawˬ ve, Baˍbuˍlonˍ ve Talmud kaꞈ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ pehˬ ve awˬ k'aˉ liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ mehˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, Moˉseˍ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh prophet teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ-a ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ tawˆ-a ve Yuˇdaꞈ chaw ve chaw mawˇ co-e la laˬ ve awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ hui bvuhꞈ tawˆ taˍ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, chi ve htaꞈ maˇ cawˇ-a laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ te yaꞈ ve k'o g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ ca ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ mehˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh, lehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'o g'a mawˬ le k'oˆ k'o, tawˇ pa k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hkawꞈ nyi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ceˇ caˬ leh nawˬ geh chehˇ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi chi ve hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ hpanˍ peuˬ leh, suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'aˇ jehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ lehˬ awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh daꞈ piˇ kehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ, shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve, nawˬ hui kanˉ maˇ g'a te. G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ chi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ-a ve, Mishnah k'oˆ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, shinˉ nyi nawˬ kanˉ maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ htaˇ, kanˉ k'oˆ ve htaꞈ 39 ceuˬ k'awꞈ pehˬ taˍ ve ceˇ. Kanˉ k'oˆ ve cawˬ 39 ceuˬ cawˬ ve kanˉ, aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma ve htaꞈ kanˉ k'oˆ ve, k'o kanˉ te ve k'oˆ ve htaˇ, awˬ vuiˬ naˍ naˆ hehˉ ve htaꞈ yuˬ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve k'awꞈ shawˍ k'ai ve, g'oˬ htoˇ g'oˬ ponˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ naˉ, naˍ naˆ hehˉ ve awˬ ceuˬ shinˉ nyi nawˬ maˇ g'a chiˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o, ngaˬ chi ve htaꞈ chi hk'e te chiˇ-a ve pa taw leh, ngaˬ lehˬ kanˉ te ve hpehꞈ-oˬ ve yoˬ naˉ, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ a shaˍ oˇ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ liˇ hk'a biˇ k'awꞈ te tawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˍ naˆ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawehˬ dawˬ keu-a leh mehˬ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ, teˇ pawehˬ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ awˬ hk'aˬ ma cawˬ leh chi maˇ heˆ ve, oˇ hk'e maˇ maˇ hehˉ-oˬ k'o, dawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve ceˇ yawˇ hui. Peuˬ k'o, shaˉ chuˇ tawˆ la ve, shaˉ chuˇ awˬ hk'aw lo shehˍ ve pehˇ g'uiˬ hk'aˬ ma cawˬ tuˬ le, chi maˇ heˆ yoˬ le. Shaˉ chuˇ k'o hoˆ beh loꞈ-e shehˍ g'a ve pehˇ g'uiˬ. Peuˬ ve k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve hkui sheh htaꞈ shehˍ piˇ g'a loꞈ-e ve naˍ manˇ shaˍlonˍ chu, ngaˆ teˇ hkeh bawˆ hpehˇ leh ce g'a loꞈ-e ve jeꞈ shiˍ, jeꞈ shiˍ g'uiˇ-e ve le. Hk'e te liꞈ mehˆ nyiˇ mehˆ bvuhꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve naˍ meuꞈ g'uiˬ ceˇ. K'oˆ leh awˬ hk'a biˇ pehˍ ve, shinˉ nyi kanˉ maˇ g'a te k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ lo kanˉ k'oˆ ve k'o, jeꞈ shiˍ tiˉ shiˍ a yuˬ-a k'o nawˬ kanˉ te ve hpehꞈ ve hk'e hk'a biˇ k'awꞈ te teh ve chaw maˇ jaˇ. Maˇ jaˇ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi oˇ ve htaꞈ g'a g'aꞈ te ve, oˇ ve htaꞈ maˇ g'aꞈ te k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ te yaꞈ ve shawˍ ve, a shu le k'o, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ hk'a biˇ te teh-a leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ te paw hpoˆ-a leh, nuˇ naw ve htaꞈ maˇ yuˬ leh chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ te teh ve htaꞈ te g'a htaˇ hehꞈ chaw daꞈ, maˇ te g'a k'o chaw maˇ daꞈ. Oˇ hk'e te shawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, Yuˇdaꞈ chaw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ leh ca hpuˇ daꞈ-e ve, ca mawˬ daꞈ-e leh htiˍ heuˆ daꞈ-e tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ lawˬ lawꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, shinˉ nyi htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ le. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ leh kanˉ maˇ g'a te. Kanˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ jeꞈ shiˍ teˇ shiˍ g'euˆ-e ve kaꞈ nawˬ yuˬ maˇ hpehꞈ le. K'o yaˇ kaꞈ chiˇ maˇ hpehꞈ le. Hehˇ ve a ciˉ hehˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh ce ka chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, shinˉ nyi k'o chaw teˇ g'aˇ naˬ leh suh yoˬ teˇ kaꞈ gu maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ tawˆ la ve awˬ suhˍ maˇ tawˆ lawˬ-e ceh nawˬ pehˉ keu ceh nehˉ-a. Na-e tuˬ nawˬ naˆ tsuhˇ maˇ g'a keu. Chi hk'e te awˬ liˇ teh ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 21, 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi htaˇ neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ-a ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hui beuꞈ jaˇ po htawˇ chi hpaˇ shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve, shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ gu na-e ve neˇ g'aꞈ tawˆ ve chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chi hpaˇ le, chi hk'e te shawˍ k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12, 1 leh 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ 2, 23, 28 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ 6, 1 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi shinˉ nyi htaˇ heh teˇ peˇ awˬ hpanˍ k'ai leh caˬ nuˬ awˇ-a leh chehˇ caˇ ve, nyi nyi shinˉ nyi kaꞈ te tuˬ maˇ heˆ te ve shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve awˬ lawn k'o, caˬ nuˬ htaꞈ chehˇ-a ve lehˬ shinˉ nyi caˬ maˇ g'a jaw, caˬ maˇ g'a g'euꞈ k'oˆ ve, caˬ nuˬ chehˇ ve htaˇ caˬ g'euꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ-a ve, caˬ nuˬ awˬ hk'aw lo ve caˬ shiˍ k'awꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ caˬ jawꞈ-a ve, shinˉ nyi caˬ jawꞈ-a ve, caˬ shiˍ caˇ te leh k'awꞈ hpeꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ caˬ teꞈ-oˬ ve, chi caˬ teꞈ-oˬ ve, oˇ leh awˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh tiˇ pehˍ tuˬ ve g'aꞈ ca ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui bvuhꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 16 htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ k'ai leh maˇ heˆ heˆ te hpeuꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, 13 maˬ ka naˉ 11, 13 awˬ hk'aw le, 18 k'awꞈ hk'a gaˬ neˇ geh ve chaw htaꞈ shinˉ nyi htaˇ neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ-a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Luˉkaꞈ liꞈ 14 ka naˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, g'oˇ peˬ hk'aw iˉ kaˆ cawˬ ve yeˬ hpiˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shinˉ nyi htaˇ gu na-e piˇ-a ve. Yoˇhanˬ liꞈ 9, 1 leh 7 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shinˉ nyi htaˇ gu na-e piˇ-a ve. Shinˉ nyi htaˇ daꞈ ve te cawˇ laˇ, luˬ ve te cawˇ laˇ, shinˉ nyi htaˇ daꞈ ve te cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh chaw naˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ ve canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ leh awˬ hkuiˉ peuˬ ve liꞈ dawˇ ngaˇ hk'aw, ngaˇ dawˇ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ teˇ caˉ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˬ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ, chaw yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ hpeh tsuhꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ nyiˉ tiˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ awˬ bon maˇ g'a tuˬ te ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ na. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi nawˬ hui awˬ ponˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shinˉ nyi htaˇ kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yawˇ hui maˍ piˇ ve chi awˬ moˍ k'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ chehˇ ve laˇ k'oˆ k'o, shinˉ nyi htaˇ chaw naˬ gu na-e ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ k'awꞈ te biˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ peuˬ ve ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. Ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ nawˬ maˇ heˆ maˇ g'a k'oˆ guiˇ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, yawˆ yan tuˬ, oˉ k'oˍ pui tuˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ tcuhˉ kuiˬ awˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ hpeuꞈ k'ai ve, G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ daꞈ hpehꞈ k'ai ve. Peuˬ k'o awˬ hawˉ lo ve hkawꞈ maˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ lawn peu shehˆ maˬ chi, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ pa awˬ e aꞈ nawˬ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve miˇ shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Awˬ pa awˬ e htaꞈ te piˇ cawˇ ve, caˍ piˇ cawˇ ve tanˇ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha tanˇ piˇ a peuˬ kawˍ baˬ te ve pa taw, awˬ pa awˬ e aꞈ caˍ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Hk'e k'oˆ maˍ ve Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ baˬ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e htaꞈ k'oˆ ve chi awˬ, suhˉ lawˇ hk'a te g'a yawˆ yan tuˬ ve chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Shu aꞈ nawˬ maˇ g'a dawˆ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Peuˬ ve naˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ nawˬ maˇ g'a te. Chi ve shehˆ maˬ awˬ hk'aw leh, liꞈ teˇ geh chehˇ a ve ngaˬ hui chaw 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 paˆ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ tuˬ, taˍ uiˍ daꞈ tuˬ, yawˆ yan daꞈ tuˬ, chehˇ kuiˬ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw leh mawˇ jeˬ aꞈ caˉ daꞈ ve, shu mawˇ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ leh yawˇ geh cawˬ a ve, nawˬ oˇ ve nawˬ ca hk'awˇ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ k'oˆ ve chaw yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve pa taw, shu ve mawˇ teˇ maˬ maˬ yawˇ g'a ve pa taw maˇ heˆ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve, shu mawˇ shu jeˬ, shu miˇ shu yaˇ, shu ciˇ shu caˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ nawˬ maˇ g'a sheˉ lai tehꞈ teh taˍ ve chaw, mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve. Ca taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chaw yaˇ leh mawˇ jeˬ chi ve shehˆ maˬ chi ve htaꞈ cawˇ ve hawˍ ve awˬ hk'aw lo nyi mawˬ leh, taˍ uiˍ yawˆ yan daꞈ leh awˬ hpfuhˇ teh daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ ve teˇ yanˇ, chi ve htaꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ kaꞈ vuiˇ k'ai ve yoˬ. Shu mawˇ kaꞈ ngaˬ mawˇ te ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ maˍ toˇ sheˆ toˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ teˇ maˬ le k'oˆ ca k'awꞈ na la ve. K'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ aꞈ k'oˆ ve laˇ. Mehˆ leh awˬ hkuiˉ peuˍ liꞈ ngaˇ dawˬ hk'aw ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve laˇ. Maˇ heˆ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ ve miˇ shaˉ naˇ chi ve aꞈ k'oˆ ve laˇ. Hk'aˬ ve naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Lehˬ nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o chi teˇ hkawˇ biˇ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve hkawꞈ hk'oˆ a yuˬ law k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet hui bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve aˬ choˆ awˬ diˍ pui lonˉ awˬ hkuiˉ peuˍ lonˉ awˬ bawˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ bawˬ lonˉ, oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, chi ve yoˬ. Chi ve htaꞈ te luˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi aꞈ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh maˍ piˇ pa taw, g'aw tawˇ ve, g'aw tawˇ ve, g'aw tawˇ ve leh na g'a ve k'oˆ chi peu daꞈ jaˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Cuˇ yehˬ lo le g'aw tawˇ g'aw tawˇ g'aw tawˇ leh bvuhꞈ leh g'aw tawˇ g'a ve chaw k'o bvuhꞈ leh hpeꞈ k'o a maꞈ hk'a biˇ g'a ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o teꞈ chiˉ maˇ shiˍ. Ngaˬ nyi ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ, g'aw tawˇ g'aw tawˇ g'aw tawˇ ve yoˬ, hpeꞈ ve yoˬ, a maꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ, ceuˬ jaˇ k'oˆ ve yoˬ, shiˍ laˇ chi ve awˬ lawn maˇ shiˍ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 16 te 24 awˬ hk'aw lo, hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ na yuˬ-ehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ hpaˍ le k'awꞈ k'oˆ na ve k'o, chi hpaˇ chi Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Chaw aꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ taˇ hk'awˇ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu yehˬ taˇ sheˉ lai, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo haꞈ daꞈ leh te daꞈ tuˬ ve hkawꞈ hkawˇ htaꞈ ceh k'oˆ piˇ-a ve. Yaˇ nehˬ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ tehꞈ k'o yawˇ k'oˆ cawˇ ve, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ g'aw tawˇ peuˬ k'oˆ cawˇ ve law k'oˆ ve. Te biˇ ve maˇ heˆ, g'aw tawˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a peu-eˬ yawˇ aˬ luˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve yawˇ maˇ shiˍ. Chi pa taw shiˍ laˇ tuˬ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ hk'e k'o nawˬ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ aˉ hk'aw cawˬ mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haw baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a taˆ. Peuˬ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh la-oꞈ. Nawˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ ve mawˇ jeˬ chaw, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve vaˬ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ nehˬ chi mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh hpaw e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ e ve yoˬ, hpaw e ve yoˬ. Maˇ laˬ-oˬ tehꞈ k'o, k'o yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ shiˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ, shiˍ ve laˇ k'oˆ shiˍ maˇ heˆ, g'aw tawˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ g'aw tawˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh taˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'awꞈ nawˉ ve hkawꞈ hk'aw k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ chaw chaw teˇ geh chehˇ daꞈ htaˇ, ha k'aˉ daꞈ tuˬ, nyi daꞈ tuˬ, ga daꞈ tuˬ, yawˇ loˍ k'o piˇ, yawˇ meuꞈ k'o caˍ piˇ, yawˇ naꞈ k'o nyi piˇ, yawˇ ga piˇ le. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ ve teˇ ha teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh daꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ, G'uiˬsha awˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ law ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ g'aw tawˇ ve, chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ ve yoˬ tehꞈ yaˇ nehˬ chi htaꞈ cuˇ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw tawˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ bon maˇ cawˬ lawˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw g'aw tawˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 1 leh 14 awˬ hk'aw lo nyi, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te ve k'o, awˬ bon chi ve chi ve chi ve g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh hk'a biˇ bvuhꞈ ve maˇ g'aw. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ k'o, ka naˉ 15 tehꞈ 68 hk'aw nyi, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ na yuˬ ve k'o, chi hk'e chi hk'e ciˍ yaˍ ve, chi hk'e chi hk'e luˬ ve shoˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ hui chehˇ kuiˬ g'a baˬ leh shu ciˍ g'a te g'a hpaw e htaˇ hk'a gaˬ gaˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon biˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ-oˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la leh awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ peu te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ awˬ to nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e, nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ te piˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 31, hk'e te leh, yonˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te luˬ ve laˇ, maˇ te luˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˉ leh yeˬ la tuˬ ngaˬ hui te ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ lo maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te biˇ peuˬ tehꞈ, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve mehˆ, te biˇ tuˬ laˬ ve k'o hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a leh na yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ lawn hk'aw peuˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, k'awꞈ caˉ leh yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve teˇ maˬ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ te leh, shu kaꞈ maˇ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shu aꞈ kehˉ i ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to kaꞈ te leh shu htaꞈ kaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo uiˍ ve i ve k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve law le. Chi pa taw leh tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shu aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw a shu hpehꞈ tuˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ yawˇ kaꞈ maˇ te, shu kaꞈ taˇ te k'oˆ leh tawˍ ve chaw lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh uiˍ ve chaw hpehꞈ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to hk'a leh na ve, Chi ceh tiˉ maˇ lawꞈ. Shu aꞈ kaꞈ teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ maˍ piˇ ve, nawˬ kaꞈ hk'a leh te mehˍ tehꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve chaw chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi ngaˬ hui shu htaꞈ g'a pehˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ cawˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw tawˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ keu leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, shu htaꞈ kaꞈ chi hk'e hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Awˬ leh meuˇ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e taˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ chi ve htaꞈ yaw ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw hk'aw pui hk'oˆ lo mui-a ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ lehˬ na g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ maˇ na g'a. Awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te ve le ngaˬ hui maˇ shiˍ law. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ ngaˬ hui maˇ daꞈ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le k'o, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui te taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. Missionaˇ yaꞈ sheh teˇ k'oˆ ve, missionaˇ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ hui meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ laˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ leh bvuhꞈ ve, shinˉ nyi k'o chi hk'e maˇ g'a te ve, G'uiˬsha caˉ daꞈ leh chi hk'e maˇ g'a te ve, leh awˬ pa e caˉ daꞈ leh chi hk'e maˇ te ve, chaw a caˉ daꞈ leh chi hk'e maˇ te, awˬ liˇ hk'a biˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui chi hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, g'aw tawˇ ve hk'e le yawˇ hui te chehˇ ve, peuˬ ve htaˇ yawˇ hui bon yehˬ lo k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve hk'e ve naˉ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ teˇ shiˉ k'o hk'aˬ nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve, hpu taˇ nyiˇ taˇ hk'aˬ hk'e te te chehˇ ve chi pa taw ngaˬ lehˬ awˬ hkawnˍ shaw paˍ venˇbaˆ yaˇ hk'e le maˇ heˆ pa taw le, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o yawˇ nyi ma k'a peu a htaˇ leh behꞈ te leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh bon lawˬ ve. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve ceˇ. Peuˬ k'o caˇ tuˬ ce ve, teˇ shiˉ k'o nyiˇ nyi shehˆ nyi caˇ tuˬ ce ve, caˇ tuˬ maˇ caˇ ve, caˇ tuˬ maˇ caˇ k'o maˇ caˇ ve awˬ heˆ te, caˇ tuˬ ce ve veuꞈ k'aˇ te leh shu htaꞈ hpeuꞈ maw ve, shu shiˍ tuˬ te ve naˉ, ngaˬ caˇ tuˬ ce chehˇ ve k'oˆ ve shu shiˍ tuˬ te ve. Peuˬ k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chiˇ mvuh le. Yaꞈ k'aw hpoˇ chehˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ bon chi naꞈ laˇ ve, ceˇ paˍ caꞈ ma chi ma piˇ laˇ ve, oˇ piˇ laˇ ve, shu mawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve chi awˬ Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve. Peuˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui bvuhꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, k'o, bon lawˬ ve bon yehˬ lo bon yehˬ taˆ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ ve chi, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve, chi teˇ hpaˍ tiˉ lawˬ k'o le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, bon lawˬ ve, caˇ tuˬ ce ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, oˉ k'oˍ ca peu-e ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mawˬ-a ve yoˬ. Nawˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve mawˬ-a ve yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha caˇ laˇ ve, bon caˇ lawˬ laˇ ve yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ g'a leuˉ piˇ tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ awˬ ha ceh, bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na, G'uiˬsha yawˇ yaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ hui sheˍ leꞈ g'a tuˬ, yawˇ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, yawˇ hui htaꞈ shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ shu yawˆ yan laˇ tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ teh-a piˇ ve mawˬ-a kaꞈ yawˇ maˇ ga piˇ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ teh leh ga piˇ tuˬ ve mawˬ kaꞈ, bon yehˬ lo kanˉ ca te cawˇ ve pa taw maˇ ga piˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui tehˬ ve awˬ liˇ cawˬ ve law. Bon yehˬ lo laˬ k'o g'a daꞈ kehˬ ve mehˍ. Chaw suh aꞈ maˇ g'a htawˇ mehˍ. K'awꞈ shinˉ nyi k'o awˬ hk'a leh, naˍ naˆ hehˇ ve kaꞈ maˇ g'a chiˇ, chaw suh aꞈ Chi ve chaw chi awˬ teꞈ naˍ saˇ naˍ maˇ shiˍ chi k'awꞈ ga k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a biˇ yuˬ te yaꞈ e tuˬ ve. Chi pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ te yaꞈ gaˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ dawˆ teh leh suh yuˬ te a ve a kaꞈ, paw hkuˇ kaꞈ maˇ gaˬ, Leˍviˆ chaw maˇ gaˬ leh k'ai ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh ga piˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ a ve le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ htaˇ yuˇ hk'aˇ yuˇ te ve hk'a biˇ cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ piˇ tuˬ teh ve awˬ liˇ, yawˇ hui awˬ chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ piˇ tuˬ meh, a shu yawˇ awˬ meꞈ a shu yawˇ shiˍ leh g'a tuˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma te kaꞈ te yuˇ te ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh yoˬ, awˬ hk'aw maˇ gaˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ tiˉ de ve Hpaˍriˍsehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ chaw tuˍ hpfuh nawˬ hui, chaw tuˍ hpfuh hpehꞈ ve awˬ htaꞈ hpawˇ k'o daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ k'o awˬ kuiˉ awˬ behˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hpaˍriˍsehˇ hui, Saˍduˆkehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui teˇ hpaˍ kehˉ ngaˬ hui g'a daꞈ kehˬ awˬ k'oˆ gaˇ ve, shu g'a mawˬ tuˬ, sheˍ leꞈ g'a tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ ca ve awˬ bon maˇ cawˬ. Nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve hpehꞈ tuˬ loˍ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ hkiˉ awˬ hkaˆ mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, nyi sha ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha nawˬ hui chaw yaˇ nyi ve, ngaˬ awˬ chi ve htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ awˬ nyi ma nyi ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ mvuh ve, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, awˬ hkaˆ daꞈ ve, chi ve htaꞈ maˇ nyi, ngaˬ nyi ma nyi ve, Daˍviˆ ve nyi ma nyi ve. Ca lo ngaˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ maˇ nyi, nyi ma nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw mui a ve teˇ k'o yoˬ. Cawˇ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve nyi ma nyi chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi ma k'ai chehˇ laˇ? Nawˬ hui ve mehˆ shiˍ, nawˬ hui ve awˬ neh chi, nawˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo guiˇ toˇ caw toˇ chehˇ laˇ? G'uiˬsha chi ve htaꞈ nyi chehˇ ve, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ k'o a yonˍ piˇ-oˆ ve, dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ ca htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi biˇ la leh awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Saint Augustine, chaw daꞈ chaw kehˬ k'oˆ ve htaꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ peuˬ k'o, nawˬ te gaˇ ve hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi hk'a lehˬ maˇ te na k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ ca cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ peuˬ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ te tuˬ ve awˬ lawn aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ leh G'uiˬsha haꞈ k'o, k'awꞈ te tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo te tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw Augustine k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma, nawˬ ve co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ haꞈ, hk'awꞈ nawˉ nawˬ hk'a dawˇ tawˆ-e nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui te tuˬ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2:5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ le. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ nehˬ lehˬ taˍ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ piˇ-oˆ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ veuꞈ deh taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon te luˬ tuˬ ve teˇ ma maˇ cawˬ, te biˇ tuˬ ve teˇ ma teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te biˇ ve k'oˆ ve htaˇ g'aw tawˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw ce keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ca te awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve saˍ saˍ naꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, pa vaiˉ lo chehˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te taˍ ve Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ lehˬ, ponˬ laˬ ve teˇ ha pa 26 nyi hk'e htaˇ lehˬ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ yanˇ lehˬ, a suh nyi teˇ pawˆ cawˬ kaˬ lo maˍ htaˇ kaꞈ Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ interview te ve awˬ ha cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ leh yaw ve naˍ maˇ shiˍ le. Teˇ hkawˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ yaw tuˬ cawˬ le k'oˆ htaˇ, nawˬ hui bon yehˬ hk'e ceh cawˬ taˇ te k'oˆ ve. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui bon yehˬ hk'e ceh cawˬ taˇ te ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma laˬ k'o bon yehˬ tiˉ te chehˇ ve daꞈ jaˇ ve, nawˇ hpaˇ bon yehˬ lonˉ te a hk'awꞈ nawˉ bon yehˬ tiˉ k'awꞈ hpu te hpoˆ leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ te k'ai peuˬ. Yawˇ k'oˆ ve bon yehˬ hk'e ceh taˇ te. Oˇ teˇ maˬ kehˉ a yeˆ uiˍ jaˇ ve chaw a htoꞈ ma le, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te maˍ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te maˍ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve. Oˇ htaˇ yawˇ chaw teˇ pawˆ laˬ htaˇ le, choˬ kaˬ lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yoˬ. Bon yehˬ chi awˬ hk'aw yawˇ laˬ leh, chaw g'uˇ suhˍ lo huˉ a leh, caˇ liꞈ ehˉ tawˆ k'ai ve liꞈ leh, Liꞈ hpu suhˉ ve caˇ liꞈ ehˉ paˇ ve oˇ teˇ k'oˆ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13, 1 leh 13 htaꞈ yawˇ maˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn ceh maˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te maˍ piˇ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ caˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˍ piˇ k'oˆ leh yawˇ hk'a leh maˍ taˍ ve. Yawˇ suh teˇ htaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, g'aw leh shiˍ tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ law. Ce keu tawˇ keu a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ law. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Ca pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ te biˇ tuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Te biˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh taˍ piˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te biˇ g'aw tawˆ ve tiˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to laˬ leh te biˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te biˇ ve oˇ ve chaw a htoꞈ ma law le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ na ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo haꞈ piˇ ve, k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ hiˉ yuˬ maˇ lu yuˬ, maˇ hkawehˇ maˇ sheˉ lai, awˬ hpfuhˇ taˍ piˇ leh yawˆ yan piˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te maˍ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ geh pehˬ yehˇ ve k'oˆ ve chi, choˬ kaˬ lo laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh, chaw yaˇ chaw chaw htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'a leh pui ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ hk'a leh nyi piˇ ga piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ hehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui, Saˍduˆkehˇ hui, paw hkuˇ hui aꞈ kehˉ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la g'a tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ.